पाउसीदा युम्फम ओइबा मर ओइबा पाउ खराब ले तौजरी यूक्रेन अमदी रूसियाना ग्रेन डील चथग्रबा मतुंग तारकपदा एक्सपोर्ट तौनबगी थबक पाइखटपा हौख्रे तारगी अमदी यूनाइटेड नेशंस दा ब्रोकर ओइरक यूक्रेन अमदी रूसिया की मरकता ग्रेन डील चथग्रबा मतुंग तारकपदा यूक्रेन की पोर्ट दा ग्रेन एक्सपोर्ट तौबा यानदबगी दमकता थबक पाइखटपा हौख्रे एन ऑफिशियल रिपोर्ट अमकी मतुंगिदा फंगतोकले ओडिशा मिलिटरी एडमिनिस्ट्रेशन की स्पोकपर्सन अमन हाइकिबदा नेवल टीम असिन ओडिशा सोनोमोक्स अमदी प्रेजाडेनी की खाथंग पोर्टसिंगदगी ग्रेन एक्सपोर्ट तौनबगी लंबी फाननबा होनरे करिगंबा लंबी असना हेक फाटबा होकिबगा यूक्रेनियन नावल बासल सिंगना लेट तौबा जहाज सिंगना ब्लैक सी फावरगा ग्रेन सिंग अदो एक्सपोर्ट तौगदौरिबने हारे केबमदी मॉस्कोना ममंग सेउलदा ग्रेन एक्सपोर्ट तौनबगी दिल अदो यानबा पुरकिबनी ताकि अमदी यूएन ब्रोकर ओइबा दिल असि मखादा ग्रेन सिंग अदो एक्सपोर्ट तौनबा फोटोकिबा मतमदा रूसिया पोर्ट सिंगदा टारगेट तौरोइदबने हारे यूक्रेन पोच यौब जहाज मान फमजिंदुना लेरिबा इसिंगी लमदमगी सरुक अदु फाउदुना लापा मतमदा गाइड तौगनी हाइबा वफम थमख्रबने रूसिया में यूक्रेन ग्रेन डील अदु चथगिबा पुंग कुनमरी फबात्रिंगी मतमदा ओडिशा सिटी दा लेबा पोर्ट अमदा रूसिया मिसाइल अनि कापसनदा अटैक तौखिबगे थौदोक लेखरबने हारे रूसिया हाइकिबदा अटैक अदु पोर्ट अदु लेरिबा यूक्रेनियन नेवल सेफ दा टारगेट तौगनी बरकसिदा यूक्रेन की प्रेसिडेंट वोलोदिमिर जेलेंस्की ना हाइकिबदा स्ट्राइक अदुना उलिबदी रूसिया दिल अदु थाजदे हाइबने लोइनना रूसिया सथरिबा थौंग अदु बार्बरिज्म ओइ हाना मराल सिरे ngasiyu anganba matamda Russia ki deputy foreign minister Andrew Denekona section world pira tuna haikibada karigamba Russian export tawada athingphal lahibado laukthokta tarabadi sathagiba dilladu collapse oigare haujuwar ekliba fivm asda tang tadaba amada lakpa tarabaso Ukraine di dil adu kana satpaga loina namadoki obligation adu pangthona phonagani abigi thajaba wafam su pike masimaru oina Russia ki एग्रीगेशन की ट्रेड लेबर ताराबसु चथगनी हारे माना है कि बता मिलिटरी एमडी सिविलियन स्पेशलिस्ट इन अंडर वाटर ऑब्जेक्ट्स अदो यामना सेक्शन थीबग लोइना नेविगेशन तौबदा असोयगाम नेविगेट तौबदा असोयगाम थोगनतनबगी दमकता अखनब मखलगी नेविगेशन इक्विपमेंट्स इंस्टॉल तौगनी हारे तारगी की डिफेंस मिनिस्टर कुलुसी अकारना इस्तांबुल द जॉइंट ग्रेन कोऑर्डिनेशन सेंटर महंगदोक लगनी आबगी थाजबा पिखरबा मतुंग तारकपदा थौंगसी चथरकिबने नागालंबरोम द ईयू की मेंबर स्टेट सिंगना गैस की डिमांड चादा तारा मंगा कक्थबगी वाफम यानाखरे यूरोपियन यूनियन ईयू की मेंबर स्टेट सिंगना मखोगी कुमजा लिसिंगनी तारागा दरेट लिसिंगनी कुनमथोय की नेशनल गैस डिमांड के एवरेज सांगदगी वॉलंटरी ओइना चादा तारा मंगा कक्थबगी वाफम यानाखरे निंगथमदागी मतमदा गैस सप्लाई द अकाइब थोलकप याबगी फिबम मयोगनानबा ईयूना सेम सरकपग लोइना लेबाक पनमिता चेकोस्लोवाकिया की मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्री एंड ट्रेड जोसेफ सेकेलना प्रेसाइड तौदुना एनर्जी की मतंग ईयू काउंसिल की अखनब मिफम अमा पांगथोखी बने मेंबर स्टेट्स सिना मखोई की गैस डिमांड होके सही मंगा की मतम मखोइना सांगसता सिंधकी बसांग अदुगा सांगदमना पद चादा तरा मंगा अंधनबा हाइना यानाके मेंबर स्टेट्स सिना मखोई की अपम मतुंगिना थौरांग के पाइखना पके वफम यानाके मेंबर स्टेट्स न लौकनरकपा याबा थौरांग सिंगी मनुंगदा इलेक्ट्रिसिटी दा सिनरिबा गैस की चांग हंथनबा इंडस्ट्री दा हाना सिनरंबा फुएल दगी अतोपदा हंथोकबा नेशनल अवेयरनेस की कैंपेन सिंग चथबा महिसा सिनबगी चांग यारिबा मखे हंथनबा लोइनना नॉर्मल टेंपरेचर दगी इंगनना होनबा द सिनबा एनर्जी की चांग सु हंथनबा असि यावरे चादा तारा का मंगा की टारगेट अदु इल्लोइदबा स्टेट क्या सु यावरी हारे माल्टा साइप्रस अमसुंग आई यारलेन गुंबा आर्लिन स्टेट एग्जाम्पशन सिंगी मनुंगदा यावखे मखोइजिंग मरुइन ईयू की गैस नेटवर्क समनबदगी गैस की डिमांड चादा तरा मंगा हंथनबगी टारगेट असिदा कोलोइदौरी बने करिगंबा गैस का हेन फंगलोइदबगी नत्रगना का हेन बमौंगदा गैस की डिमांड लाकपा याबगी फिबम अमा मयोगनरप ताराबदि तंगाई फदबगी मतुंगना यूरोपियन कमीशन यूनियन अलर्ट एक्टिवेट तौबा याय यूक्रेन यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक दगी यूरो बिलियन 1.6 फंगलगनी प्राइम मिनिस्टर यूक्रेन यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक EIB दगी यूरो बिलियन 1.6 डॉलर बिलियन 1.60 यूरो फंगलगनी आइना लेबाकासी की प्राइम मिनिस्टर डेनिस जिमहालना लाउथोखरे सिमहालना लेबाक पुपन मिट कैबिनेट मिफम अमदा हाइखि मदुदि गरांग यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक न यूक्रेन दे यूरो बिलियन 1.6 पीबगी वफम याखरे सेनबा मदुकी मनुदे यूरो बिलियन अमा यामना थुना पिरकलागने प्राइम मिनिस्टर असिना हाइखि मदुदि फंसिंग अदु लाना मरम ओइदुना अमागता थोन खरबा इलेक्ट्रिसिटी
ising amasong heat supply gi facility sing jauna ningtham thagi matamda electricity gi damak taleba ka sebo sem sabang ngamna bagi thabak sing desena gane Interfax Ukraine News Agency ki matungina Ukraine na EIB gi funding adu sarukara energy efficiency lambi sem sava transport education infrastructure amadi atai sector singi projects and finance tawbudu dasina gane Ukraine ki finance minister Sergei Marchegon hauki bajun the public event the wangang bada kip na kumzali sing ani kuni thoi loiba phawa gi manung ta nong suklong gi partner sing dage maling loiba mating on dollar billion kul lakhon ba thorang tori aina phangdo ki bane nakalambarom dana Russia na Europe ta gas supply to bagi sang makha tana gak thakre Ukraine gi lan maram oidon Russia amasung husuk lebak sing barak te yamna thina umkhan ngai talak da Russia gi state energy agency Gazprom na Nord Stream 1 pipeline gi khutang da Europe ta gas supply to bagi sang ado makata nakak thaduna pipeline asigi mapung phaba capacity gi sada kun khakta gi sada thakre haire sada kun khakta gi sang da thakre haire Russian Nord Stream 1 da gas supply to gi sang kak thariba si technical gi oiba maram kya pire ado hanjin hanjin tawriba thawsela si Germany na political gi thawsel ni gas gi mambal tangkhat anduna tangdu leita da bathok na ba silibani ana charge tawke Russia na maram kya pi ba tarabasu analysis da di Euro ki libaks ne Russia gi mathak economic sanction thamjin ba maram na Russia na laban kumlakpani aina lauri handa khwaidagi nongna amuk gas supply gi sang kak thariba si Gazprom na makoi gi equipment sing samjin sajan na bagi damak ni aina phangdokle adobning tham tha lak tring gas tungsil hona pa Europe ki libaks na kanna onrak matam da Russia na supply gi sang kak thariba si Europe ki mathak da political ethelp na bagi damak tani aina tha jari gas supply gi sang kak tabagi thawdok si Nord Stream website ki data yengbadasu aduga Germany ki network regulator ki makok close my learner su confirm tawkhre gas ase hawdikti Russia ki foreign policy ki sarugam boykre makoi gi lan gi lalong su eram yai ana boy learn haike Europe the industry gi dingtham tha da imugi ka sanana bagi amasung hiram kya kidamak tasran gas asi angak pa fangna darkar tari Russia na gas supply gi sangkak tharakpa asina bhar moiduna haukiba Mars ta gi angan basaruk ta gi Europe ta gas ki mawon yamna wang khalagle ningtham thagi matamda aruba phim mayung darakatra haina chingna maramna European Union EU gi lebaksin August tha dagi mathang chahi ge Mars phabuda gas ki demand asi chada taramaga kathanaraba draft law ama yana kre US House of Representative Nancy Pelosi na Taiwan da khongsat pangthok patarabadi afaba oiroi China US House of Representative ki speaker oiriba Nancy Pelosi na Taiwan da khongsat pangthokani abagi wafam ama santorakliba asiki madangda China na akan bamong da sounding ba utkibaga loina na kari gumba khongsada du pangthok patarabadi madugi oirakpa phafata gi daita du US na pugadabini aibo wafam China na phangdokre US ki vice president ki matung tarakpada president si ki line da ani sobata leiriba Pelosi na kari gumba Taiwan da khongsat pangthok patarabadi US ki highest ranking politician amane English amaga changpan marfa dara tare ki matung tarakpada Taiwan da khongsat pangthok pa aibadu oigadawribani China na di several oiriba Taiwan bo makhoi gi lebak ta gi mache takraba province am oina oribane karigum tangai fadaba matang lakpada thoklabadi sakti sina duna Taiwan bo lauchen gane haribane Biden ki administration na su Californian Democrat si Taiwan da chatanar ba jamna kan themduna honari bane auki ba sayul president Joe Biden na reports in the phongko ke bo from amada military na de masi afa idea am oina lode adomoina ba White House ki maki dagi asigam bakal ki khongsat pangthok na ba tawang daropada China na akan aring singba wai wata phongdok liba asina takpade kani sukana ba forbo ngamloi amadi darkar oida bo wafam ni haire US State Department ki meke de hai ke bada Pelosi na khongsat pangthok na bagi matang da lauthok pa leitri loin US ki meke de su Taiwan ga mari leide bo wafam singda ahomba khak leiroi haire US na hari bana Taiwan ga unofficial oiba mong da mari fagalali aduba China ga su formal diplomatic oiba mari leinari adubo Taiwan ga US ka di formal diplomatic ki mari di leinadi haire karigumba Pelosi ki Taiwan ge khongsada si pangthok patarabadi US amri China gi marak tawng kana bagi thawng sing hengkalan gane US Congress amri American public na su Taiwan ge madang da akan mamong da support tawri bani augi ba sahi kunthra manga gi matamasi congressional career oina hawrakraba speaker Pelosi si China ki meyokta wangang duna lakliba mioi ama oiribani North Korea da nuclear changing tawrabadi matik saba khongthang logot kani US Zahi asida misal changing Cameroon tawkraba North Korea namba hoige tare lag suba nuclear changing tawrapa tarbadi United States na North Korea da maral pina da matik saba khongthang sing logot kani hana United States ke National Security Council MSC ki coordinator John Kirby na phangdokre
North Korea na nuclear sanging tawna bagi tabak siam saba pumloy loy kre ay natazari. North Korea na nuclear sanging tawra ba yay abasi ay kung niyam na mayik siyang na amasung pong na haiba wafam amani ay na. Kaya video lingi kutang da pang toke press conference amada pang toke. Nuclear sanging tawba haiba sina mamang da Korean Peninsula da tangdu laita da ba hanggadan ke. Aujiga muk test tawra pa tara basu madumak oy gani. Ay kung na airline amasung partner Singapore na madik saba kong tang lokot kani ana kirbi na hai ke. North Korea na nuclear sanging tawna da ba siyam saba pura loyer basu. COVID-19 lai sa thok ba masung economic Fivm yamna soksin ba maram na jai thok tuna lakpani ana mamang da report khara da pang toke. Hauki bading tau kapan namita South Korea ki Unification Minister Kawun Jung Chen na fongdo kiba matungina Englising amaga sampai yang kai lising amaga sampai yang kai gahum ki Korean War loisin kiba do North Korea na mai pak bagi namit aina falan tau maram na matu kamari le na sayula seda nuclear sanging torope yai aire maka tarak ba atop pauda sathi na masa ngamlak tabadagi Russia ki President Vladimir Putin ki Dr. Singh magi phamuk nakanda sansin nagre Russia ki President Vladimir Putin na thang chunumit ki angan bada mahak masa sathi na ngamdre harakhe badagi Dr. Singh ki team ani magi presidential quarters da sansin nagre Russian Telegram channel General SBR की पाव फलतुना इंडिपेंडेंट ना हाई के मिस्टर पुतिन न खुदा की मेडिकल केयर मथौ ताके पिबा मदुना मा की पैरामेडिक टीम अदुना एन डॉक्टर सिंह कौ ताके मेडिकल इमरजेंसी अदु पुंग अहमलुम सांखी मदुगी मतुंग द कैम्पलिन लोचिंग बा अदुगी पिबा मदु फागलखे अमसोंग मा की सैंपल्स अदुदगी डॉक्टर सिंह थोके जुलाई कुनगनी थो इराई नमिकी नमिदांग दगी जुलाई कुलुम दोय थांग जुनमित फॉर प्रेसिडेंट पुतिन दा खुदा की मेडिकल केयर मथौ ताकी एन चैनल अदुन हाई के ayuk pung amarum tabada maki residence the duty de leriba medical workers singa the president ki kada samon tauke Vladimir Putin na sathi na masang amdre ana phangdo ki minute kun ki tung the president ki attending physician singa loidana doctor singh ki ain batim ama kauke Dr. Singh atuna mating pi ki amasung pung om Putin ki manakta laiki amasung president ki Fivm phagalak khaba ki tungda makoi na magi samples adu thadok tuna sarke New Zealand Herald ki matungina Telegram channel adu anagi Russian Foreign Intelligence Service SBR Lieutenant General Amana Bigder Mikhai Lovis Haiba Maming Sinaga Salai Bene. Mamang the Sustainalist Mr. Putin Bulakatur Basalu Kragi Manung the Double Amana. Mount Chilagani Amasung Lakatur with Horom Singapakta, defect technology Sinarapuya, Haiba Pabu Pongdoke. Nakalamarum the Russian February the Ukraine Landakiba, Ukraine Landakiba, Matungaki Mr. Putin, Kansanare, Natragana, Parkinson's disease Nare, Abo from Kamunganaki. Takara ki mamang da miya mamang da thok pa masung official oiba bifam kyamuk da Russian losing ba du masanik pa masung mahaki makhong adu laitha da pa phawot ke adu moi namak hairi ba ngang na sakna ri ba singa du Kremlin da jaki di amasung Russian losing ba adu gi haksang gi bifam khodim fana lai ri hai ke augi ba thakara asida president gi haksang gi haksel gi matang da Ukraine gi information specialist sing makal kya ki minam ba paw sing than ki abasi makhoi na khoi na khangli ba duni Sahi kun khiana Russia dalega ki sakti park leba Mr. Putin gi haksang da karigumba amata leite harba puna magado fiak ngak tani hana Kremlin gi wangang loi Dmitry Peskov nai ke Afghanistan da Taliban gi sasan makha da nupi oibi sing da miot minai sathare Afghanistan da Taliban sasan pai krapa matung tarak pada nupi oibi sing phu cheiba amati tati da wena tawba gi thawang hengalagle ana Amnesty International gi report matungina fongdogle Taliban na nupi oibising ki adhikar da namthabiri ba astambar wena nupi oibising ba mai masing tambagi aklen dava office tabak tawba athing ba piba madi free wena sathoksin tawbai andabane Taliban sa thariba thawonga si Afghanistan da leriba nupi oibising bo makhauri mekhat paga pangka koi aire that in slow motion women and girls under the Taliban rules haina mingthon bo report asna hairibati Afghan da leriba nupi cha gaden interview sathaki ba nupi oibising gi mathakta thamliba Ating basi janing da bafungdokle makhoibo aki tujung pi ba phabu pan ba tawba made ona begi thawong sing chathagi ba loinana namdana fara ka mahan ki begi thawong sing su chathai English ingani kon bathoi da Taliban na Afghanistan da sakti pai ki ba matam madu dadi makoina nufi obising gi adhikar bu ikai khumna ba ngangna satkani ha begi thaja ba pi ki bane adaba makoina fi ki ba thaja ba adu gi tayun da ba da nufi obising bot pinai bi ba phusei ba mai masing amati sathok chasin tawba da athing ba tambere Masih kana gumba no pi oipisina jaring da bol ladon protest tawba ki khongjang changchilo ba tara bade Taliban makoi bo harassment pi duna phajalaga thambaga loinana physical amadi psychologically on abegi thawang siksa thai Taliban ki gar sing mayum da laglaga ki tusung pi ba loinana imung manung tomna hato pangami habegi ki han bagi thawang sing phawba chathai aire IS na attack tawkraba matung tarakpada Kabul ki Gurudwar manakta bomb pokhai kre
Afghanistan की कैपिटल काबुल लेबा गुरुद्वारा लेबा इस्लामिक स्टेट के मेंबर सिंगना एटेक जथाखरबा था अमगी मतुंग तरपदा ngasi amuk hana गुरुद्वारा की मनाक अदुदा शक्ति लेरबा बोम अमा पखाई क्रियाइट ऑफिशियल रिपोर्ट की मतुंगिना फोंदोकले हौकिबा था इस्लामिक स्टेट खोरासन प्रोविंस ISKP ना गुरुद्वारा एटेक जथाकिबा सेकामदे तालिबान की मियोई क्या अमसी की बगी थौदोक लेखरबने अफगानिस्तान लेरिबा सिख कम्युनिटी यावना रिलीजियस माइनॉरिटी सिंगदा हिंसा की ओइबा थौंग सिंग यांगलगले इंग्लिशिंग अनि कुनमथोई की अगस्त थादा साक्ति पाइखिबा तालिबान नादे सेखोर ओइरे अन क्लेम तौखरबनी अदुबा टेररिस्ट अटैक तुइना सथरकपा अदुना क्लेम अदुबो ताइवन फोइना थोगली लोइना इंटरनेशनल कम्युनिटी नेसो अफगानिस्तान दा मिलिटेंट सिंग की थौंग सिंग यांगलगलिबा असिदा नुनांग पा फोंदोखरबने ऑब्जर्वर सिंग फोंदोकिबा वफमदा असिकम मखल की अटैक सथबा असिना टेररिज्म की ओइबा अनोबा इथक अमा लागनगने मासिना मरम ओरगा US अमरी वेस्ट की लेबाक्सिंग असिना लानगे अवाब साइथेंग महुकनरिबा अफगानिस्तान बमुक हना सेमको सागतपदा थवाई यावखिदबने हौगिबा सहिदा तालिबान अफगानिस्तान बो पाइसिनरिंगै ममांगदा हिंदू अमरी सेक मियोइसिंगना लेबाक असदा लेरिबा असि साथुकलोंग खक्तनी अदुबो हारिबा मसिंग असि हंधरगले अदुबा लेहौरिबा हिंदू अमरी सेक मियोइसिंग अदुसो सानी रेडिकल ग्रुपना अटैक तौहि टारगेटेड अटैक अदु मरवेना सेक अमदी हिंदू लेबा कस्तगी चरखरो आइना तांथोपगी थौंग सिंगनि हारे म्यांमार द एक्टिविस्ट मरी आटकेबगी थौंगबो यानिंगदबो लदुना नेपाल द खोंजंग जांचनग्रे म्यांमार की रूलिंग मिलिटरी जुंटाना प्रो डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट मरी आटकेबगी थौंगबो यानिंगदबो लदुना नेपाल द लेरिबा ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन ना प्रोटेस्ट तबगी खोंजंग जांचनग्रे एन ऑफिशियल रिपोर्ट अमगी मतुंगिना फोंगदोगले नेपाल द ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन सिंगना म्यांमार द प्रो डेमोक्रेसी एक्टिविस्ट मरी आटकेबगी थौंग कंडेम तवे म्यांमार आर्मी की रूल लोइसिलगा डेमोक्रेसी दा हंजिललु आइबा वरुल सिंह थावा प्लेकार्ड सिंह पाइदन प्रोटेस्ट तबई खोंजंग जंक्शन के म्यांमार की मिलिटरी जुंटान एक्टिविस्ट मरी हाट के बगी थौंगदो अकन बमंगदा यानिंग दबोट खिबगा लोइना नेपाल कैपिटल पनिशमेंट कैदुंग द सुई हाबंगम लोय म्यांमार की मिलिटरी गवर्नमेंट डेमोक्रेसी की एक्टिविस्ट मरी फारसी तौरगा हाट के आइकोइन मालेम सिन बतुंग द म्यांमार द सथगिबा थौंग अदुबा यानिंग दे आइबदु खंगनदबगी मक्ता प्रोटेस्ट तबई खोंजंग जंक्शन के बने DR Congo द peacekeeper सिंह द टेक्सा थकरे इंडियन सिक्योरिटी पर्सन अनि सिगरे लेबाकु पनमिट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो DRC द UN की peacekeeper सिंह द लोकल मियोसिन टेक्सा थकि पगलोइना peacekeeping operation अतु द याव इंडियन पुलिस पर्सन अनि सिगरे इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर S जयशंकरना ट्विटर पोस्ट अमद लाइखिद्रबा इंडियन अनि यदो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की मियोसिंगनि अना फंगदोखि पगलोइना एडेगदु द चेना पमियोसिंग वाइल मेउकना बदिमान तौखे श्रीलंका द प्रोटेस्ट लीडर फाखिबग लोइना इमरजेंसी लॉ एक्सटेंड तौखरे श्रीलंका द पाक्सना डेमोन्स्ट्रेशन पांगथुकना प्रेसिडेंट को द भया राजपक्सा पम फमसिंग थोकिबगी थौदोकदा सेना रिबे एक्टिविस्ट अनि फागरखरे एन ऑफिशियल रिपोर्ट की मतुंगिना पांगथोकले पुलिसना हाइखिबदा पार्लियामेंट लेबाक असिगी लेबाक असद शांति रक्षा की फिबम हजलना रबगिदमक्ता इमरजेंसी लॉ एक्सटेंड तौखरे श्रीलंका द म्यूचा के प्रोटेस्ट तबगी खोंजंग चंगसिलपदगी प्रेसिडेंट को द भया राजपक्सा लेबाक असि थादोक्तुना मालदीव द चेलबो मतुंग सिंगापुर द मुक्सेन खिबनी मजे मरु ओइना लेबाक असिदा ममांगी मतमदा अमुक्तु ओइकित्रिप मौंदा इकोनॉमिक क्राइसिस मकनरपदगी मियामना पेंदबो लदन प्रोटेस्ट तबगी खोंजंग अदु चंगसिला खिबनी स्पाइस जेन रूटीन वर्क ओइना पाइथोक पसिन तौबदा एविएशन रेगुलेटर न चादा यंखै अथेंग थमजिलखरे एविएशन रेगुलेटर की डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ सिविल एविएशन DGC एन थोक ऑर्डर अमगी मतुंगिना स्पाइस जेट असिना पाइथोक पसिन तौबगी रूटीन वर्क असि यामलपदा चादा यंखै दगी हेना पाइबा यारोय ओवापमसि चामर सेदुन की ओइना अप्रूव तौखरे अदुगा स्पाइस जेटना चादा यंखै पाइकदब मतम असिदा सेउल निपान की मतम नि हारे तौरलिबो ऑर्डर असि DGC एन थोरखिबनी मसिगी जब मरमदि स्पाइस जेना हौखिबा जुन की तांग तरागा मपनदगी हाजु फावबदि यामरबर एक्सटेंड निपा लखथोखरे मधु टेक्निकल ओइबा मा फंक्शनिंग सिंग द ओरमबा याय हाइबगी ओवफम द सो कॉस्ट नोटिस सम स्पाइस जेट के माइकेदगी पिरकनदबा DGC एन इशू तौरखरे हारे हिरम मसिग मरी लेना स्पाइस जेट की माइकेदगी सो कॉस्ट नोटिस अदो DGC एन सबमिट तौखरबा मतुंगदा CA तोंगन ब स्पोर्ट्सिंग चेक तौबा मदि स्पेक्सन सिंबा कया सथरबा तुंगदा एयरक्राफ्ट फसिगी सेफ एंड रिलायबल ट्रांसपोर्ट सर्विस पांगथोपा ngamnana bagidambak एयरक्राफ्ट फसिगी थबक थौरम सिंग चादा यंकै थिंगजिनना संबर शेड्यूल की मतम चाउल निफाना सि लेपना बंगासी ऑर्डर थोरखिबने महातरकवा अतोप मणिपुर की पाउदा लौफम सिंग इकंग थेंगननबा कमिटी सेमग्रे नेशनल कैलामिटी लापदा AVY नसु हेक्टर अमदुल पालिसिंग हमपुगनिपन कंपनसेशन पीरी एग्री मिनिस्टर
Manipur ikang sing bathorok tan lawmi sina ahoba kutong chara ba kaya mayuk na pam batam da thengna ba sepse ga darina losing ba committee sem to na khana ba loina agriculture minor irrigation amasong karan sing ba kaya yauna district level committee sem le PM function Bima Josna FVY ki makhada hectare amad lupa Lising amaga so humpugi insurance thiraga karikuma national calamity lakpa taraga so lupa lising humpuga nipan compensations phangba yare aduna lomi china Josna si yawi and agriculture minister TS Biswajina phangdokre ngasi Manipur legislative assembly da thangmai ban kendra ki MLKS Joy Krishna pukada kiba Imphal district ki mafum kharada handa ikang thokiba adugi matang da pukhala kiba calling attention adugi pakhom pira to minister Biswajina hai handak jahi ki wani jamna nganna dong tapan lagu singu bada isingi problem thoina leiroitra haina khalambade Manipur da lagu singu matamda ising hian bana traga ising kangbagi problem adomak mayok nai Imphal district ki mafum kya da ising phangdabagi problem thorakpa adugi matang da Chief Secretary na chairman oiduna bifam pang tholga district level committee sem laga yangchina da bahonari district asna lawfum da ising phangdre laigak challe abagi matang da paus ida report tawrakhiba nongada dagi bimol chand kova adu khoda to hona dan paw fauna bada ising phangba mafam singda ising chingkhana da pam pibi na da deep well pibi na da basong RLI gi kana ba phangana da bagi wafam sing pukhalakhe aroi bada content sing asiki markui ba paw khara asiba paw dam jariba Manipur local news YouTube channel asidagi yang beri punamak padaga sari channel asina tom da kana badi subscribe tawi business subscribe tawi ramaloina like and share to busuka wi kanuk namak po amakhana thaga sari